impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. And yes, mga kasangkayan, magandang afternoon. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha aton kanan pan-Miyerkules na nga edisyon, Abril 8, 2026. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta ton aton nagin saka maghapon? I hope nga okay la gihapon kita. Habot nga hadton ka mapaso an aton panahon, ano? Kanan summer, grabe, nagbabaga talaga, ano? Iton kahimtang hiton aton naman panahon yana nga summer. Oh, maupay na la ngani kay kanina, ano, at least inuran. Yun, nasubhan kita, no? Naibanan adton ka mapaso. Sige, magandang afternoon again. Magkakaharampang kita, magbo-ballroom kita nga diton ka alas 6 yana nga gab-i. O, kulop gad la, ano, kulop iton alas 6 kasi summer. Magandang afternoon aton home base na yana nga oras. Ay, oo, an aton mga government workers, 8 to 5 lang sila yana nga semana kasi holiday naman buwas nga adlaw niyo. Oo, waray pasok buwas. Tapos kon mag-leave ka naman dida ton Friday, o, long weekend ka na dida. Pero kon may-ada mga importante, ano, nga buruhaton, bisan gusto nimo mag-leave, diri pwede. Pag-underman diton opisina, diri pwede. Pero basta buwas nga adlaw, libre kamo. No? So, an aton mga opisina nga danay nga daton ka alas 6, kon waray holiday, dida iton usa ka semana, iton iban ngani naabot pa nga diton ka alas 7, yana nga semana nga dala hira iton ka 5 o'clock, dara kay holiday man hiton Huwebes nga adlaw. Ibig sabihin, diri nira kailangan aton 40 hours nga work, no? Minus 8 hours. So, 32 lang. Nan, syempre, aton naman dida mga motorista ba, nakita talaga ak didi iton aton kakalsadahan. Pero anay daw, kumusta iton aton mga nangubra yana hadton ira ayuda? Yana nga adlaw, para hadton aton mga tricycle drivers. Pero gamitan niyo hin sakto, gamitan niyo para hiton iyo gasolina. Kasi diri kamo maaram kon san-o dadaman iton sunod nga ayuda, di ba? Kay kailangan ubuson la anay iton mga sektor nga nagkikinahanglan antes na liwat makaikaduha. An kanan yana, mga kanan AICS kuno adto, ano, AICS. So, maghiyom-hiyom adton 1,049 nga mga trike drivers didi naman hiton syudad. Dara hadton pinalad nga 5,000 pesos nga ayuda tikang ha DSWD AICS. Ayuda para hadton epekto, ano, hiton mahal nga presyo hiton gasolina. So, masunod na iton mga bungto. So, kon ginaaruan kamo didi hiton lista, aton mga trike drivers, diretso pag-comply. Kay didi ha kuan, didi ha Borongan, may-ada nan-arungot, ano, nga diri daw kuno hira api. Oh, siguro naurhi. Di ngani waray ig-arabat. So, bueno, abri na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para naton maka-partner yana. Uy, aada na. Ano adto, wag mabiktima. Uy, oo ha. Bangin daman, damo kasi daman yana iton masingabot hin klase iton mga ayuda, ay kan padadali-dali, labi na kon may-ada mga naglilibot ngada ha iyo. Tapos di niyo mga kilala. O, adi aton temprano. Temprano nga ka-partner yana nga oras. Giovanni Baraka, magandang afternoon. Magandang afternoon, te. Sige daw, mga salamat. Ano man, kumusta aton iyo sa, an imo sa kaadlaw? So, balitaw, I hope aton mga nagpakabuhi, at least kinita daman kamo hin sakto. Kay kailangan talaga yana magduruto, ano? So, aton waray naman pinagkakakitaan, pagtanom na la kamo, no? At least may-ada niyo pagpapamulaton nga magigin source of income, nga hin source hiton pagkaon. Oras naton, 21 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngan ngadi la anay kita haton aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, bangin naton mga limtan. Aadi naton iyo regalo para haton mga nagse-celebrate haton ira birthday, April 8. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Happy birthday, Elizabeth Bingbing Nugit Norcio. Kuan ini hiya, school principal hin usa nga eskwelahan didto naman ha Jipapad. BFF han elementary. Hikami ini adton dabarkads. And adi liwat an akon neighbor, childhood friend, Maestre Lorena Bibi. Magandang afternoon. Happy birthday ha imo. Ay, Ate Vilma Mabaw. It's your birthday today. Pati kan Ipi Moscari, happy birthday. Uy, Sir Glenn. Happy birthday, Glenn Paraiso Caballero. Retire ini hiya nga, siyempre, empleyado ha PBS. Adi pa, aton Spider-Man hiton PBS, Henry Ford. Danay ini nakanhi ha estasyon para pag-upay hiton tower hit Radyo Pilipinas Borongan. Kon nagkakamay-ada problema, hira ini permi iton nanginginano. Henry Ford, happy birthday. Pati gihapon iton taga WCPD, well, Women and Children Protection Desk hiton RTGMPS, happy birthday. Ay, hi Ma'am Ching. Ma'am Concisa Balanga, happy birthday. Ika-69 nga birthday yana nga adlaw. And also, Gracia Beltran, happy birthday. Hala, kadamo man aton mga nagsalin-urong hiton ira kaadlawan, sobra hin napulo. Pero waray ko man ini nakarawat nga imbitasyon. Friend ba talaga? An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga Ngan, syempre, adton aton yana kahampang. Nga yana iton kaadlawan, malipayon nga kumpleanyo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Iton aton paghinaot, syempre, damo pa nga birthday iton ig-celebrate, kalipayan, maupay nga panlawas, di ba? Asya man la iton it aton wish and success naman in life, ano? So again, happy birthday. All right, 25 minutes down 5 o'clock in the afternoon. O, adi pa, an aton ka-partner yana. Mga nakasulod ha dance floor. Jennifer Golmatico. Ano man, kumusta? Kumusta iton iyo summer? An Lydia Diray. Magandang hapon, Ma'am Daisy, at sa lahat ng mga kasamahan niyo watching from Quezon City. Baa, nagbabaga dayak iton didto yana ha iyo daman. Ano kasi bisan daman talaga didi ha Borongan, sobra. Asya nga, kun ha baga kita talaga, no, gin-expose adi ha field, labi na tikang hiton alas 10 hiton aga, nga diton ka alas 2 ha kulop, kun kaya. Ngahin kun may-ada, dapat, kun adi kamo exposed talaga, dapat may-ada kamo protection. Jennifer Gulmatico, pa-shout out, eh. Hi, Jennifer. Tikang kuno ha Barangay Can-abong, Borongan City, Eastern Samar. And Floria Afable Beato, watching from Madrid, Spain. Kumusta, Borongan? Sige, Floria, update tikang didi ha syudad hiton Borongan. Gipasoi adton usa ka adlaw yana. As in, kanan summer, and then nag-expect pa kita hin prolonged naman nga mapaso nga panahon, dara hiton namimintana nga El Niño phenomenon. No? Tapos, sitwasyon naton didi hiton sawa nga area, didi ha syudad hiton Borongan. Iban iton mga nabiyahe nga mga sasakyan, di pasahero man, pribado nga mga sasakyan, naibanan, ano, tikang han, kon habaga, asya niya iton aton, iton noticeable, tikang hadton pagkamay-ada hin krisis sa enerhiya, pagmahal hadton presyo hadton mga petroleum products, fuel, naibanan adton mga nabiyahe didi hiton aton kakalsadaan. Siguro, pag diri giimportantehi, diri na la nalakat. Dara kay mahal na iton presyo. Nagsobra 100 na, ano, diesel, 140? Tama, 150 na? Yak. At least, an ngadto didto ha kuan, ngadto didto ha Dolores, Tubtub, an ira 145 pa, may-ada 143 per liter. Pero didi ha Borongan, 150 na. Tapos, iton gasolina daman, sobra na daman 100, mga 104, 101. 101 pesos kada litro. Adton dati, tagpira la adto? Wara ngani adto pag, aw, 60, no? 60. So, ta kay di pa kita hini maaram kon ngada san-o, and then nasiring pa gud adton usa daman nga dati secretary hadton Department of Energy nga bisan pa it, for example, umudong yana iton giyera didto ha Middle East, diri iton mahibabalik ngada hiton 60 pesos iton presyo hiton gasolina or di ngani hiton diesel kay ano, nagkaruruba man didto an mga planta ha Middle East, ano, dara hiton nga giyera. So, ire-restore iton anay, no? So, adi talaga ha aton magtitipid talaga kita hiton sobra. Pagkatapos an aton inflation, March, sobra hin 4%. Nasiring iton value hiton aton kwarta, naibanan. For example, adton imo 100 pesos, equivalent na la yan hin mga 75 pesos. So, sige, tipid na la kita, tipid, ano? Ano kuno, ate, sobra na la ngani, tipid na la kuno ngani. Sobra na iton pagtinipid. Alright, ngan an aton duman maupay duman nga balita. Adton kakulop nga adlaw pag-abri na han LTO District Office, didto naman ha aton dapit, norte nga dapit hiton aton naman probinsya, ha Dolores, may-ada na LTO. No? Iton iya function, parehas hiton LTO dinhi naman ha Borongan. Pagproseso hin mga lisensya, pagproseso hin registration hiton mga behikulo, and then an kuan naman, law enforcement, pagpatuman hiton mga balaod trapiko. Upod na dida iton panakup. Panakup? Iton mga pasaway kuno nga mga motorista. Pero maaram kamo hin-o hiton labaw yana didto, hiton bag-o nga LTO Dolores, si Sir Gabino. Anak ta, no? Ha? Aw, Anasyo, Anasyo. Okay, Anasyo. Okay. Sorry, sorry, Sir Gab. Anasyo. Hiya ta adto. Kay di ba hiya nakadto ha Mercedes? Oo. So, yana hiya didto. Parehas na iton ira function. It labaw daman didi, ano, ha LTO Borongan. So, magkakamay-ada daman didto hin bag-o nga mga empleyado. Kay naaprubaran na hadton DBM adton pag-hire hin bag-o nga mga empleyado didto. Plantilla position, ha. Diri sugad hiton extension office nga iniibanan la tikang didi hiton main office, iginpapadara ngadto hiton nga extension office. Didto, may-ada nira kalugaringan nga mga empleyado. Lydia Diray, opo, sobrang init po, lalo na po sa amin kasi construction po kami. Lahat ng mga tao namin palagi namin pinapainom ng tubig dito, 135 diesel, gasolina, 89 Flying V. Gasolina, 89 pala didto. Ba, didi ha aton, 101 pesos na iton presyo hiton gasolina. Tapos naman iton diesel, 150. So, didto ha iyo, ano, ha Metro Manila, 135. So, didi naman ha aton, 150. Asya nga abadaw. Diri na pwede, ano, inuyas-uyas la. Iton aton naman kuan, iton aton mga biyahe. Kinahanglan aton mga biyahe may-ada purpose kon may-ada kita mga sarakyan. Alright, nagko-congratulate gihapon kita didi ha Radyo Pilipinas Borongan kan Provincial Administrator Nelson Cortez. Hiya yana iton regional chairman hiton Boy Scout of the Philippines, Eastern Visayas Regional Chairman. An aton impormasyon tikang kan Kuya L, Francis Luel Ladera. Parehas kasi ini hira mga Boy Scouts. Aurora Apura, naano hiya, "Good afternoon, te. Greetings la hin happy, happy birthday kan Kuya Andy Agapan. More blessings and God bless. Good health gihapon." Sige, Kuya Andy Agapan, happy birthday. Nauna na aton birthday song for you. Tikang naman ini kan Aurora Apura. Okay, Floria Afable Beato, watching from Madrid ngay-an hiya. Madrid, Spain. Maaram ka iton Madrid, Spain? Nahingangadto la ak pinaagi hiton akon pagbabasa. No? Aside from that, sa balitaw na-imagine la it nam didi. Hala, kulawan ta kun ano pa iton mga. Okay, so buwas waray pasok, ha? Iton mga government employees, hira. Kami government employee naman, pero diri man kamo magha-holiday hiton pamati. So, may-ada pasok iton Radyo Pilipinas Borongan, Araw ng Kagitingan, Day of Valor. Ay, an mga nanhihiyok naman yana. Pinarawat kuno kami, ate, hadton amon clothing allowance para ton mga taga Department of Education. Ada, maaram na kamo hiton, kanan uniform allowance iton. Oh, may-ada pa man kuno namon, te, mga bag-o pa. Sige, sige. So, Quezon City, sobra hin kapaso. Basta didi naman ha aton, sobra naman talaga hin kapaso. Pero kay summer man, sige na. Natural la hiya, no? Natural. May-ada na kita 36 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitik. May-ada ngay-an bag-o nga bagyo, ano, naporma ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility, may-ada niya posibilidad nga magin makusog nga bagyo ngan sumulod hiton PAR sunod nga semana. Tatawagon nga Kaloy. Sumala hiton PAGASA. Pasayaw kan Tatay Ingo ni Sir Abner, kumusta na? Nga tanan na la hiton aton duman mga tagasulat. Nga aton ka-partner yana nga oras, magandang afternoon. Memoration family, ha pagbabangnan. Iyo na daman pagsayaw. And pati kan Lola Nina Abinales, didi naman ha Campisao. Permanente nakatutok ha aton program, pati na hi Apoy Mio, chat-chan na. Magkulang-kulangay, magkirik-kitikay, kapuno sin kalipay, upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko, magsinabiay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Ingkoy, nahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako manahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako manahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay, sa pagsayaw ag pagtaw-i, lalo damo an tawo. Kunta man imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabidoan, sakit sa aton dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol nga imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranaing san kabutmanan, di man la timplahan, tiyan mapasuan. Alright, Karen Ladores, maupay nga kulop. Kaupay la pagpinanmati iton iyo tukar tikang ha Punta Santa Ana, Manila. Nahihidlaw la kamo. Ay, kumusta iton aton mga igkasi-Estehanon nga adto dapit ha Metro Manila? Kaya pa ba umuli? Nasiring man, mahal na kuno ate iton pag-uli. Masyado na hin kamagasto, ano? Pero kon may-ada kahiwadnan, maupay la gihapon kaya iton summer didi ha aton, ha? Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginilot na la kabiluan. And Odrago, Ate Isa, magandang afternoon. Thank you for joining. Nasiring, hello ate, gandang afternoon. Mapa-shoutout gad la kami ngadi mga taga Barangay Hibacong. Hi! Mga taga Hibacong. May-ada Sea of Clouds Nature Park. Ato hi Kuya Mel. And congratulations naman, Kuya Mel. Hiton imo pagbulig, ano, hiton nga organization dida naman ha Barangay Can-abong. Kadamo ha hiton ira kita. Tikang it didi ate hiton Ugardo family ha Hibacong, nasiring hi Ate Isa. An kumusta gihapon iton aton naman mga parag-uma. Padayon pa iton pirilipig, padayon pa iton panmari. Danay mo ak tawhan. And sana damo iton dakop nga isda iton aton mga purupangisda. Para maiban-ibanan da man iton presyo. Yana iton presyo didi hiton isda naabot hin 360 kada kilo. Aton dati 280 la. Padumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay nanay linilinan. Ginirog na la kabiluan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Ginirog na la kabiluan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak kinabay-an. Kamingaw iiluban kun ako May-ada pa kita 13 minutos ugsa mag-alas 6. Hingangalimtan an aton gin-agihan, bisan ano an dangatan, di maghihiyat sin igliliwan, di ba kagud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips. And pa-shout out gihapon ngadto kan iya inay Loreta Badanoy. Tikang iton iya mahusay nga apo, nga anak ni Ignas. Pakisiring na la, ate. Tikang balita to kan Isa. Diri ko hinangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan, di ba kagud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan. Thank you, Johnny Guarino Campoto. An ngatanan kay siguro ini kapalaran. For watching. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagtirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Alright, adi an maupay nga balita. Iton Eastern Samar State University, may dulong, nagkikinahanglan kuno hira hin watchman. Ano, iton pangarawat hiton, okay. Kakulop pa man ini, submit your application or on before April 3, urhi naman. Ini nga kasingkasing. So, diri la didi ha Borongan nano-notice, ano, iton gutiay nga mga sasakyan nga nabiyahe didi hiton aton mga kakalsadahan. Didto dapit ha Metro Manila gihapon, ano, mano-notice nga mas hiruhiluag na iton kalsada, mas guti iton mga sasakyan, mga auto, motorsiklo, mga de pasahero nga mga auto, iton nagbibiyahe kuno dida hiton Commonwealth Avenue ha Quezon City. Dida hiton morning rush hour. Sugad han kanina nga adlaw, no? Pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Sir Antonio Chua Pelicano is saying, "Magandang afternoon and happy Easter." Thank you, sir. Thank you for watching. Adi niya had Salcedo. Waray pa kami makakabalik. Ngada hiton Luksoon nga resort. No, dida naman ha Salcedo. Giupihi. Usa hiton mga pwede niyo kadtuan kon gusto niyo hin pamarigo hin clear nga kadagatan, malinis nga kadagatan. Didto dapit hiton Hagnaya. Dapat part it hiya, Sir Antonio, hiton Hagnaya, iton bug-os nga length hiton dida. Ano it ngaran? Kanan Hagnaya iton hiya or Yolanda Beach talaga hiya? And Mila Afable. Upay nga kulop. Thank you for watching, Mila. Ubos ka la dihi abot, ha? Bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mauyaya, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ngan adi na kita last piece sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Joylyn Ladiao Guerra is watching. Thank you. Saying hello hiya. Lukson is part of Hagnaya. O, ginhulat ko ikaw han yana nga Easter para mag-swimming. Wara, nagin family day yung kuan, sir. Kailangan na mag-rest la anay ang person. Wara kasi kami didi bakasyon. So, looking forward talaga kami kay hiton bug-os nga usa ka tuig, asya la iton amon bakasyon didi hiton Holy Week. So, as in, bakasyon talaga iton hiya. Labot na la hiton mga aktibidad. Diri gad ngani ital, ano, kay napartisipar man hiton aktibidad didi hiton singbahan. Pero at least nakakatanggal hiton stress. Tapos nakaka-nourish spiritually, ano? Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin. Ngan ako naging kapartner yana. Uy, naagsob na naton kapartner hi Chief Tech, ah. Chief Tech Joy Policarpio. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat ha iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Mula sa An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para haton aton mga balita yana. Syahan, 15 na nga kaso hin hoarding ngan profiteering hiton produkto hiton lana adton nahisalawad o iginkaso haton Philippine National Police. So, inabot na hin 15 adton ihap haton mga kaso nga iginsalawad haton Philippine National Police kon PNP, kasumpay hiton hoarding ngan profiteering hiton lana ha iba-iba nga parte hiton aton nasod. Ha urhi nga ihap, lima tikang dinhi ha Eastern Visayas, upat ha Bicol Region, tulo ha National Capital Region, ngan duha naman ha Central Luzon ngan usa ha Davao Region. Ha kabug-osan, 34 ka tawo naman aton kinasuhan kasumpay haton nasabi nga pagtalapas. Samtang, basar hiton pinakaurhi nga monitoring hiton Philippine National Police, inabot na hin 393 nga gasolinahan aton temporaryo nga nagsara dara hiton padayon nga paghitaas hiton presyo hit lana. Ngan samtang, ha lain naman nga balita. Ha lain nga balita, masobra na hin 24,000 adto nakatalapas, nahipatik hiton National Capital Region Police Office ha pagpapatupad o pagpapatuman hini nga Safer Cities Initiative, mga nag-iirignom ngan nagsisigarilyo ha mga pampubliko nga lugar, nangunguna dida hiton listahan. So, inabot na ha 24,881 adton kabug-osan nga ihap hadton mga tawo nga nakatalapas hadton magkaiba-iba nga ordinansa ha Metro Manila adton nahipatik ha National Capital Region Police Office kon NCRPO. Ini in matapos igpatuman an Safer Cities Initiative. Nanguna adton Southern Police District nga may-ada pinakadamo nga nahipatik nga violation nga inabot hin sobra 12,000. Sakop hini adton mga syudad hiton Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, Taguig, Pasay ngan Makati. Ngan basar hiton report, pinakadamo hadton mga nadakop amo adton mga nakatalapas dara hin pag-inom ngan pagsigarilyo ha mga pampubliko nga lugar nga inabot hin sobra 8,000. Sinunod naman adton mga tawo nga naaresto nga waray panapton hiton igbaw, mga lubas, ano, nga inabot hin sobra 2,600, mga minor de edad naman nga nakadi la gihapon ha gawas pasado alas 10 han gab-i, inabot hin 2,200, ngan nga mga nagpakatalapas hadton curfew ha videoke ngan karaoke, nga kon diin sige la gihapon adton pakaaringasa pasado alas 10 han gab-i, inabot naman hin 500. Samtang masobra hin 11,300 adton nahipatik hadton iba pa nga klase hin pagtalapas. Ha kabug-osan nga ihap adton mga nadakop, sobra hin 6,300 adton mga ginpamulta, sobra naman hin 200 adton ginpasakaan hin reklamo, samtang sobra 18,200 adton ginbuhian. Ngan samtang, mga kasangkayan, ha urihi nga balita, ngadi naman kita hiton balita lokal. Bag-o nga district office hiton LTO dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, gin-abrihan naman ha bungto hiton Dolores. Aadi an balita. Usa nga dako ngan makasaysayan nga pitad para pag-uswag han transportasyon ngan ekonomiya ha probinsya han Eastern Samar an pormal nga pag-abri han bag-o nga LTO District Office ha bungto han Dolores kakulop nga adlaw. An inaugurasyon ngan bendisyon han nasabi nga pasilidad in ginpangunahan mismo ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan, an nagpanagbalay han balaod nga nagtukod hini. Sumala kan Libanan, an pag-abri han nasabi nga opisina in nagpapamatuod han dedikasyon han gobyerno nga buksan an portahan han dekalidad nga serbisyo. Ini in nagin posible ngan madagmit an proseso tungod han pagkaurusa ngan pagbinuligay han mga lokal nga opisyal ngan Land Transportation Office han region. Pareho naman it LTO. Makamay ngani, ada ngani district office iton LTO. Ibig sabihin, public organization. Kay diri ka nag-file nga file hin bill. Kinahanglan pag-file hin, pakaas man ito nga tanan. Kon mapasar ito nga district office. Kay maggagasto it gobyerno yearly in appropriation. Maintenance na tawo. Until retirement ng people, personnel yana dinhi. Oh, wawalo ito. Night appropriation, record na nga tanan it ira mga allowances, nga tanan it ira 13 month pay, separation. Ubos na ito nga gasta. Pag-recognize ini nga iton Dolores, tungod hit aton pagkarusa, madagmit hiya nga ma-progreso. Ha iya naman mensahe, ginklaro ni LTO Regional Director Attorney Lidueno Macariola nga an LTO ha Dolores in usa nga regular district office. May-ada kalugaringon nga plantilla ngan personnel, direkta an operational budget tikang ha gobyerno nasyonal, ngan kumplito an serbisyo tikang ha licensing, registration han mga behikulo ngan law enforcement. Ginlalaoman nga maseserbisyohan hini in pito nga bungto tikang ha Taft ngadto tubtob ha Jipapad, nga dako an benepisyo hadton mga taga-norte nga dapit han Eastern Samar nga di na kinahanglan nga magbiyahe hin harayo para makatagamtam han serbisyo. Talaga gud ini district office. Pareho hin Borongan. Catering about six or seven municipalities. Tubtob ngadto Jipapad. Jipapad pa. Yes, Jipapad, Maslog. And then ngadi pa hit probably tikang ha Taft. Oh, an Borongan naman has the geographical area of responsibility up to Taft. From Taft up to Jipapad, kanan district office na han Dolo-an. Samtang nagpaabot hin dako nga pagpasalamat hi Mayor Zaldy Carpeso kan Congressman Libanan ngan han nasyonal nga gobyerno ha pagpili han Dolores komo balay han ikaduha nga district office han LTO ha bug-os nga probinsya. Pulong niya an pag-abot hini nga ahensya in gintatan-aw nga makakahatag hin dako nga buhis ngan matatagan hin higayon an lokal nga ekonomiya han bungto. An nasabi nga okasyon in gintambungan gihapon nira Congressman Christopher Sheen Gonzales, Governor Ralph Vincent Evardone, Commission on Higher Education Regional Director Maximo Algebe, ngan iba pa nga opisyales han probinsya ngan Dolores, pati na mga tinaglawas tikang han LTO ha bug-os nga isla han Samar. Pinaagi hini nga bag-o nga opisina, ginlalauman nga an Eastern Samar, labi na an norte nga dapit, in mas magigin konektado na ngan mas magigin madagmit an pag-uswag han komersyo ngan transportasyon. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Usa nga dako ngan makasaysayan nga pitad. Mula, ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas.